Y tro yma dwi am fynd i waelod y twll chwaral yma, sef chwaral Gallt y Fedw. Dewch efo fi am dro. Wn i ddim os gwelwch chi, ond mae yna lyniau a llythrennau wedi naddu i'r llechan yma. Enghraifft pen ceffyl. A mae'r ddau yma i weld fel darna o bres efo pen ar bob un. Wn i'n beth i hwnna. Ac yn fan hyn, yn fawr, mae yna bocsar, dwi'n meddwl. Dyna fo i drwy nhw. Ei fanag o. Ei fraich o yn fan'na. Mae yna garall. A'r gair, waw. Be welwch chi'n fan hyn, dwi'n meddwl, ydy lle mae'r llu gron wedi bod yn crynu wrth lifio'r llechan. Ac yn fan'na. Ella bod un ochr i'r llu yn fwy miniog na'r llall, a bod hynny wedi achosi iddi hi grynu. Welwch chi'r gur, darn ohono fo felly. Tua 2 troedfedd a hanner.
symudus i'n agosach at y pwll yma, mi oedd na rhywbeth yn nofio yn y dŵr, fel pysgod bach, ond maen nhw wedi mynd o'r golwg. Mae'r cerrig welwch chi'n fama wedi disgyn yn ddiweddar, dwi'n meddwl. A dwi'n newydd weld, yn y tro cyntaf yn y mywyd, dwi'n meddwl, ffosil yn fan'na. Ella bod y chwarelwyr yn cael eu cinio yn y cytiau yma pan oedd y tywydd yn arw ac yn cysgodi yma pan oedden nhw'n tanio'r graig. Ysgwn i os oedden nhw'n ista ar hwn, neu damad oedd yn mynd ar hyd o hwnna. Teiars. I fyny fan'na nesa. Wn i ddim os ydych chi'n gallu gweld y rhaff. Nes i ollwn hwnna i lawr gyna. Rhaff wedi gwneud efo defnydd naturiol ydy hi. Yn union fel rhaff y chwarelwr flynyddoedd yn ôl, pan oedd o'n gweithio ar wyneb y graig. Yr unig gwahaniaeth ydy bod rhaff y chwarelwr yn llawer tewach na hon.
I lawr fan'na nesa. Welwch chi'r wagan yn fan cw.